وعدة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ذريته جميع الأنبياء المرسلين والأولياء الشهداء والصالحين خصوصا عليه أم المؤمنين سيدنا خديجة الكبرى سيدنا فاطمة الزهراء سيدنا عائشة رضي الله عنها وأزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا سيدنا الحسن والحسين سيدنا هدي الله عيسى سيدنا محمد وعلي بلوي سيدنا روحي عبد القادر الجيلاني سيدنا الشيخ محمد الكريم السامع المدني سيدنا الشيخ محمد أرشد البنجي الكلامبيان سيدنا روحي المرحوم الشيخ محمد الشامع الداني سيدنا الشيخ محمد زين أبي بن سبول سيدنا روحي الكتب أبي عبد الله بن أحمد السنين أبي علي بن ميدوس ولهدي أبي ياسر محمد بن علي الملك أبي علي بن عبد الميدوس وجميع ما شهدنا قربتنا سنة حاجة أبي عبد الله أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلو جود من جنة يمرنا بأسرارهم وأنوارهم بالدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibtahi bi rahmatillah dadama bi billah salatan wa salaman daimain bidwamikullah. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adana kulli harfin kutiba yuktab abadal abidin wa dahra dahirin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ta'alina butul arifin wa nawwir basirana bi anwari al-iman wal yaqin waj'al amalana khalisatan li wajhikal karim. Astagfirullah. Ibu-ibu yang dirahmati Allah SWT, marilah sama-sama kita mengucapkan alhamdulillah. Puja dan puji syukur kita kepada Allah SWT yang telah memberikan hidayah dan taufik inayah pada kita semua, disahkan badan, dipanjangkan umur, sehingga dapatlah kita berkumpul di majelis ta'lim Nurul Habib ini. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah SWT dan pahalanya disampaikan kepada seluruh keluarga kita, kawan-kawan kita, guru-guru kita semua. Mudah-mudahan mereka mendapatkan rahmat dan keampunan di alam barzakh sana. Amin ya rabbal alamin. Salawat beriring salam semoga terlimpah dan tercurah pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat, zuriat dan kepada seluruh Islam dan seluruh juru dunia ini. Mudah-mudahan dengan berkat salawat yang kita baca, Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, menutupi kaiban kita, mengabulkan segala hajat dan doa kita, dan dijadikan diri kita, keluarga kita, anak cucu kita, pasangan hidup kita menjadi orang saleh dan orang takwa. Dan mudah-mudahan kita diluaskan rezeki yang halal dan thayyibah dan dimudahkan untuk ziarah ke Makkah dan Madinah, menyampaikan salam depan berkubah baginda Rasulullah SAW, dan mudah-mudahan kita wafat dalam keadaan husnul khatimah. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Kemudian kita lanjutkan pelajaran kita pasal ke-7, yaitu kewajiban mendirikan salat dan memfokuskan hati kepada Allah SWT ketika beribadah. Seorang yang hendak menempuh jalan menuju Allah Subhanahu wa taala, orang yang ingin beribadah kepada Allah, orang yang ingin makrifat kepada Allah, orang yang ingin dekat kepada Allah, hendaknya ia senantiasa memperhatikan baik-baik pelaksanaan salat 5 waktu dengan menyempurnakan berdirinya, bacaannya, khusyuknya, rukuknya, sujudnya, segala rukun-rukun dan sunnah-sunnahnya. Karena awal-awal yang dihisab nanti di hari kiamat adalah masalah sembahyang. Nah, maka diperhatikan dulu menyempurnakan berdirinya. Kayak apa berdiri yang bujur-bujur, berdiri betul aja. Nah, berdiri ini kan kalau orang nang apa nih, itu nang paling anu nih, berdiri kita nih sekilan. Nah, hanya nih ingkangannya nih, nah jaraknya paling parak 4 jari. Nah, jangan menuruti orang nama ini yang seluas-luasnya ringkang, nya hendak besapuk dentis nih.
betis nih tasampok asa kada nyaman nih jadi kita nih nang lawan. Nah, apanya apa nih ya apa nih jas ingkangan tadi sakilan lah. Nah, menyempurnakan berdirinya. Nah, bujur-bujur sempurna berdiri. Menyempurnakan berdirinya. Kemudian bacaannya. Nah, bacaan yang wajib dalam sembahyang ada berapa? Fatih Allahu Akbar, Fatihah, Atahiyatul, Atahiyatul kan sampai anu kana salawat, lawan salam. Ada kita nih membujurakan Fatihah aja, membujurakan Atahiyatul disuah. Jadi kami di Pamangkih rajin membujurakan mulai Allah Akbar dulu. Allahu Akbar. Aman dia bacaannya. Kemudian Fatihah ulang. Udah Fatihah At-Tahiyatul. Suara menyaturun guru lah. Nah, At-Tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah. Kebanyakan tuh iya tak tinggal tasdidnya. At-Tahiyatul dia. Mubarakatus salawat. Nah, itu banyak tuh salah. Jadi di satu tuh syahadatnya asyhadu an la ilaha illallah kan salawatnya ulang. Jadi kami lagi beri menyatur tuh. Nah, assalamnya ulang. Assalamualaikum tak tinggal asnya. Nah, assalamualaikum berarti tak tinggal asnya dah. Assalamualaikum itu. Lagi beri alhamdulillah nih kan almarhum Pacin Muiz tuh nah. Puja sidin lebih 6.000 sidin membujurkan Fatihah orang nih. Fatihah tuh nah mulai nang Bismillah. Fatihahnya ulun berapa kali itu hanya lulus Fatihah, Fatihah mulai Anas sampai Wadduha. Imba Wadduha bilang anu napa Yasin, Waqiah, Tabarak. Nah, je almarhum Pacin Muiz kamu khususan ini kan di anu hari Jumat lejerin di rumah sidin tuh. Imba itu di sidin kamu khususan bilang imba sambiang subuh. Nah, jadi imba sambiang subuh rajin imba sambiang subuh baca ulun membujurkan Fatihah. Aku ada saut lagi sidin setahun nih. Ada saut lagi. Jadi saben hari itu biasa ulun haul sakumpul, belik sakumpul meninggal sidin. Sidin tahu deh pada pacang belik tuh nah. Itu kisah sidin. Sidin lupa deh. Kira saut lagi setahun di sidin aku nih anu deh. Jadi nang ulun dia sorangan belajar Fatihah anu baca nang di masjid tuh nah nang imbe sembiang subuh. Jadi imbe sembiang subuh menyatur bacaan nih. Kita yasin tuh banyak tuh nang salah. Ada qaumi ya'lamun je. Pada bacanya qaumi ya'lamun. Kada dia batas gitu. Qaumi ya'lamun. Ada kita bacain qaumi ya'lamun je. Pada kan di batas itu pada panjang qaumi ya'lamun. Jadi Fatihah nih siapa nang lancar baca Fatihah di sini? Nang pasti kasih itu menyatur lan kawan kan bapak aja. Siapa nang kari-kari dengarkan bang kawan bacaanku nih bujur kada Fatihah. Nah, jadi nang bisa apa nang binasa sahih bacaannya caturakan. Caturakan mau bacaan Fatihahku nya banyak Fatihah nang salah-salah. Ar-Rahmanir-Rahim hanya tetap petaka bisa bisa juga. Batu bilang jadi imam bilang menyambung. Ya kan bisa wah ini menyambung-nyambung tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nah, nyambung-nyambung tuh. Amun tarawih baca Fatihah imbah waladhdallin amin pas tapuntal-puntal. Kan imam satu mat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar di imam. Kita nang tapuntal-puntal baca Fatihah di belakang. Nah, kayak apa kita supaya apa nih? Fatihah kita tuh kada tapuntal. Bila imam membaca nang Fatihah deh, Imam Maliki Yaumiddin. Kita memulai di belakang baca Fatihah. Kita jika Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Imam waladhdallin. Kita hanya di belakang iya karena aku dua iya nasta'in. Amin ya 4 amin dulu. Betul sambung bacaan kita tadi. Amun baca imbeh amin hanya baca Fatihah lalu tapuntal-puntal tuh pas ada bujur apanya tarawih. Nah, bujur bacaannya nih. Jadi kontrol bacaan kita nih bujur ada. Nah, bahkan dia Pacil Muiz lagi bihir itu
banyak aja sidin tuan guru tuh deh kan banyak kan salah baca Fatihah. Apalagi kita nang ada tuan guru, jadi bila ada nang basih-pasih di kampung ini nang baca Quran belajar dan sidin sekali 2 kali sedang rekan membacaanku nih Allahu Akbar yo deh baca Fatihah ulang baca Fatihahnya atahiyatul Assalamualaikum warahmatullahi nah di jurang bujur seikung berdua didatangi nang pasih-pasihnya alhamdulillah. Kemudian husuknya, nah husuknya nih perlu juga diperhatikannya lah. Nang ada husuk tuh ngalih kemana-mana pikiran, apalagi langgarnya parak pinggir sungai. Lalu kalau tok siapa aja lalu nih. Ya orang sampai jangan ada menyetrum misalnya. Nah, pikiran kita ini kemana kah? Anu nih. Ada luka iwak aja. Jadi husuk nih sampai yang banyak kayak cuma husuknya. Nah, husuknya kita nih kemana-mana pikiran nih. Nah, apalagi dedeyen misalnya hari anak hujan nah sautan sambiang nih bebetal kakadak aku bebetal kakadak nah itu anu deh bila berniat bebetal aku jamun hujan bebetal tuh betal deh punya bila sambiang tuh niat bebetal betal deh khusuknya kita nih kehilangan khusuk di BD tuh kehilangan khusuk kemudian rukuknya nah rukuknya nih rukuk kita nih bujur kada sujudnya ulang segala rukun-rukun dan sunnah-sunnahnya. Jadi kita harus tahu sembahyang nih mana rukun mana sunnah nah mana rukun mana sunnah. Hendaknya ia selalu menghadirkan perasaan keagungan Allah SWT sebelum ia melakukan salat. Nah sebelum melakukan salat tuh kita hadirkan deh bahwasanya kita akan menghadap Tuhan kita yang memberi kita umur, yang memberi kita rezeki, yang menciptakan kita. Nah, karena sebentar lagi ia akan menghadap kepada Allah SWT yang Maha Agung. Janganlah engkau bermunajat kepada Allah SWT dengan hati yang tidak tertuju kepadanya, sehingga hatimu melayang ke berbagai masalah. Nah, nang anehnya waktu sambayang ini napa nang diendak kehilangan waktu sambayang tuh tatamu. Tuh bang anehnya. Mandak duit tuh kadingat gua sambiang di iblis tuh duitmu di gelawang. Nah, ini pikiran kita nih anu itu bang sehingga hatimu melayang ke berbagai masalah khususnya masalah duniawi sehingga engkau wajib mendapat murka Allah SWT dan diusir dari hadratnya. Jadi kita akan dihusuk pas nyata deh waktu sambayang ini nah ada husuk kemana-mana kan pikiran kita. Sembahyang ini jar guru behit sama seperti sakaratul maut. Sakaratul maut itu apa? Kita ingat banyak diingat waktu di anu nih, waktu sehat nih. Nah, di waktu sakaratul maut tuh situ tuh juga apa nih? Nang diingat. Nah, kalau bila hidup nih banyak dunia nang diingat waktu sakaratul maut tuh dunia tuh juga. Nah, sama sembahyang nih waktu antara zuhur dan asar banyak dunia, maka waktu sembahyang tuh dunia tuh juga. Jadi ujar guru kapuh di kandangan nah guru Ahmad Ridwan kapuh kan juriat ke-7 dia tuh kelampayan ujar sidin lagi beheri itu tahun berapa anu paninian sidin di zaman paninian sidin nah ade bibinian tuha koma itu apa nyaro ada sadeg lagi nih ada sadeg lagi imbe tadi sadar sidin tadi imbe sadar sehat sidin lalu sidin berkisah ujar sidin waktu aku koma tuh datang abah mamaku ujar abah mamaku datang nih wahai anakku abah mama sini meninggal deh nang bujur tuh Tuhan tuh 3 ada 1 nah katakan kuma tadi Tuhan tuh kada isa kada 3 nak kai nang bujur tuh di hati bisa kuit wajah mama abah nah, jadi itu nang gering-gering tuh itu ujiannya anak sangat mau tadi. Nah imbe itu jisidin apa abeh mama nih madakan saat nang 3 mun paguruanku aku pegang paguruan dia paguruanku madakan esa. Nah imbe itu hilang nang berdua tadi. Nah paguruan sidin tadi yaitu kai daripada guru Ahmad Ridwan kapuh nih. Nah datang pulang paguruannya tadi paguruan ini tadi nang belajar tauhid. Wahai nang muridku, maaflah aku selalu lagi beri melajari kam loko Tuhan tu Isa.
Padahal nang sabujurannya Tuhan tuh 3. Lalu je sidin paguruan sidin tuh lagi beri betisnya tuh apa kada sempurna ada pincang itu nah. Lalu dilihati sidin paguruan sidin tadi betisnya bujur. Nah, kada cacat. Nah, ini lain nih paguruanku. Jadi kita nih muntaho bagus-bagus malah tiba guruan nih. Guruan nih kacamata kada lah. Awai datang apa sakatul maut kacamata. Ini lain nih. Nah, jadi tadi imbah sakaratul ma'ano tadi imbah lain sekalinya hilang lagi. Ternyata itu adalah iblis. Iblis ini kan tahu juga mati si Anon kan tahu iblis itu kan tahu kapan kita mati nih. Soalnya sidin ampih giring sembuh. Nah, itu pengujiannya. Nah, jadi biarlah ujian bian kena waktu sakaratul maut tadi bisa abeh mama datang memadahkan Tuhan tuh 3 atau paguruan pian nang malajiri tauhid. Nah, siapa pinandui paguruan di hati paguruanku rejin kayak ini potongannya. Nah, yang ini lain nih. Datang beripis misalnya. Rajin bagi mistarus. Nah, itu kan iblis itu bisa menyerupa paguruan kita waktu kita meninggal dunia. Amun orang mengamalkan salawat basairul khairat, nah 4 malaikatnya datang mengusir iblis tadi siko. Baik, salawat basairul khairat itu diamalkan setiap hari. Dalam hal ini baginda Nabi Muhammad SAW bersabda, "Iza qamal abdu ila shalah aqbalallahu alaihi biwajhihi." Iza tafata ila waraihi yaqulullahu ta'ala ibnu adam iltafata ila man huwa khairul lahu minni. Pinil tafata saniyata qala misla zalik pinil tafata salisata aradallahu anhu. Jika seorang putra Adam alaihissalam, ya kita manusia nih, berdiri untuk melakukan salat sembahyang fardu kah, sembahyang sunat kah, nah, tarawih kah, witir kah, maka Allah menghadap wajahnya kepada orang itu. Nah, kita konsentrasi, Tuhan konsentrasi juga kita. Jika ia menoleh ke belakang, nah hati kita ini kemana-mana deh. Nah, melayang-layang deh, maka Allah berfirman, putra Adam telah menoleh kepada yang lebih baik baginya daripadaku. Padahal aja Tuhan yang paling baik aku nih, ternyata ia memikirkan yang lain. Nah, jika ia lagi menoleh yang kedua kalinya, maka Allah Ta'ala berfirman seperti tadi, putra Adam telah menoleh kepada yang lebih baik baginya daripadaku. Jika ia menoleh untuk ketiga kalinya, maka Allah memalingkan wajahnya dari orang itu. Nah, ada lagi dihadapi Tuhan kita nih. Biar biasanya nih kurang deh kita mendapatkan rahmat Tuhan nih. Nah, mahyabang deh. Maka apabila kita sembahyang fardu mahyabang johor nih mahyabang, maka dari johor ke asar ada tuh sakit hati. Itu bang deh hukumannya. Nah, sembahyang subuh tadi kada husuk takuni. Sembahyang subuh tadi nah siapa nih ingat ayat apa imam rakaat pertama dan rakaat kedua? Nah, ya lah. Nah ingat tuh, nang ingat sih. Jadi mantes kita nang husuk kadanya tadi takuni abehnya apa ayat nang dibaca imam anu tadi subuh tadi ayat pertama ayat kedua. Nah balik aja. Nah itu kata konsentrasi itu. Itu kan kada konsentrasi kita tahu nih baca kada perhatikan nih kada konsentrasi. Jadi bila sambiang subuh ka juhur ada kada husuk kita nih banyak mahayabangnya daripada nah husuknya, maka kita ada sakit hati. Hukumannya tuh nah dihukum Tuhan kita ada sakit hati macam-macamnya kenapa kah? Jika seorang memalingkan wajahnya secara lahiriah, maka Allah SWT memalingkan wajahnya daripada orang itu. Lalu bagaimana jika seorang memalingkan hatinya dari salatnya kepada urusan dunia dan segala kesenangannya? Padahal Allah SWT tidak akan melihat kepada jasad manusia, tetapi yang dilihat hanyalah hatinya dan segala rahasianya. Nah, jadi akan sampai yang tuh yang dipandang Tuhan hati kita nih nah. Padahal usuk aja dilihat bagus ya, nah rukuk sujud cuma hatinya mah ya bang. Nah, ya hati dan apa nih konsentrasi waktu sembahyang tadi.
Amun bepandir mah gila betal. Kayak kanakan nih pandir. Ya kanakan bila amin lah kita bumbian seberitaan. Ya pandiran bila walad dalin. Bumbi itu amin. Ketahuilah bahwa roh segala macam ibadah. Nah, ketahuilah bahwa roh segala macam ibadah apa? Dan maksudnya adalah menghadirkan hati kita ketika bersama Allah SWT. Jadi ruhnya ibadah tadi hadir hati. Baca salawat kah, zikir kah, rohnya ibadah tadi adalah ingatnya lan Allah Ta'ala. Kita nih banyak kayak amalan cuma banyak mahayabangnya. Subhanallah, mana-mana kah pikiran nih. Nah, ada husuk. Nah, jadi rohnya ibadah tadi adalah menghadirkan hati ingat kepada Allah SWT. Yang jelas lo ingat bahwasanya kita ini beribadah pertolongan Allah. Siapapun yang hatinya kosong dari Allah SWT ketika beribadah, maka ibadahnya hanya sia-sia belaka. Sia-sia belaka itu kada berpengaruh pada ibadah tadi, ada pengaruhnya. Nah, pengaruhnya adalah kita cuma karena kita ada usuk lalu sia-sia ini kada berpengaruh, padahal wirid tadi ada yang apa nih, wirid-wiridnya ada khasiat-khasiatnya, cuma karena kita kada usuk lalu kurang pengaruhnya lawan jiwa kita nih. Perumpamanya seorang yang tidak memfokuskan hatinya pada Allah SWT dalam ibadahnya adalah bagai seorang yang memberi hadiah kepada seorang raja suatu bangkai yang telah membusuk atau memberinya sebuah peti yang kosong. Tentu saja ia akan disiksa dan tidak akan dimaafkan. Kita ini memberi raja yang kita beri bangkai ayam sarik raja tadi atau peti kosong yang ada diisinya. Nah begitu tujuan Tuhan ketika kita beribadah, hati kita kan lain padahal sembahyang. Nah itu tuh cari Tuhan nih. Nah, jadi sembahyang nih perlu husuk, latihan husuk kita. Jadi kekusukan sembahyang itu dimulai dari berwudu. Jadi kalau pian sembahyang di Solo, Masjid Riyadh yang Habib Anis Solo itu ada tulisannya di pauduan. Apabila khusuk dalam berwudu, maka khusuklah dalam salat ya. Nah, di pauduan tuh. Jadi mulai wudu dulu khusuk kita. Mau tuh kena malalar ke sembahyang. Kemudian pasal ke-8. Nah, ini sembahyang Jumat ini lakian Bang nah. Larangan meninggalkan salat Jumat dan salat berjamaah serta dianjurkan melaksanakan segala salat sunnah yang disyariatkan. Seorang yang hendak menempuh jalan menuju Allah SWT hendaknya ia senantiasa memperhatikan baik-baik salat Jumat dan salat berjamaah. Sidin wali biasanya ada baju Jumatan, mengaku aja wali lah. Lain Allah Ta'ala mengakui wali. Ini kada bejumatan. Jadi jangan kada bejumat nih. Yang lakian nih hendak anu makrifat lan Tuhan, hendak ibadah senantiasa memperhatikan baik-baik salat Jumat dan salat berjamaah. Lakiku tuh je setiap Jumat pergi ke Makkah. Din bila dapat anu aja hari Jumat berbuat dalam kelambu. Soalnya ada laki pian cingok kai ujungnya ada Makkah. Ya wah ini bejak deh ajaran kada bejumatan. Belum tak tahu ya orang-orang yang kada bejumatan. Kada bejumat lain dia tuh sanggul lah. Itu sanggul tuh tujuan sidin ke Mekah yang menjadi bukti adalah Detu Kelampayan. Kan Detu sanggul tuh diklaim oleh masyarakat di sana tuh kan di rantau tuh sidin tuh kada Jumat. Nah, ternyata Detu Kelampayan tatamu di Mekah. Nah, lalu sidin pas Detu Kelampayan bulik Detu Kelampayan memadahkan bahwasanya Detu sanggul tuh Jumat aja di Mekah. Namun kita nih adalah nangkala menuruti Detu sanggul lah. Kalau Jumat ke Mekah balik katom di Berbei kurang nangkawa ke Mekah nih apa nih, jangan meninggalkan salat Jumat sampai 3 kali lah munafik kam deh, dan berjamaah termasuk karena kebiasaan meninggalkan salat Jumat dan berjamaah termasuk kebiasaan orang-orang bodoh. Jadi bila laki pian to kada tapi berjamaah termasuk orang bodoh, kebiasaan orang-orang bodoh. Maka ngalihin kada menyuruh nang berjamaah nih sudah tamahir kada berjamaah tuh ngalih tuh menyuruh
Amun tamahir deh berjemaah kada nyaman tuh sambiang surangan. Mun lalakian tuh lah mahir deh sambiang berjemaah di langgar nih kada nyaman tuh sambiang di rumah. Amun lalakian tuh bilang kada mahir kalanggar supan tuh kalanggar tuh aku cian masa diteringi uang jir. Padahal orang kada dia mah diteringi. Asa Islam hanya aku aja. Padahal dasar kada mahir punya mahir deh. Mahir akan dulu. Nah, mahir akan dulu sambiang berjemaah. Ada kitanya kan banyak di binian nang sambiang berjemaah nih. Hendaknya kamu perhatikan baik-baik segala macam salat sunat rawatib sebelum dan sesudah salat fardu, khususnya salat witir, salat duha dan ibadah di antara waktu selepas salat maghrib dan isya. Nah, jadi aja guru behit kita nih kedudukannya nang harap tuh dulu salat sunat rawatib tuh dulu hanya salat tarawih. Laku pian apa nih? Yang sambiang isya kan hendak menyunat tarawih 4. Nah, tarawih itu kedudukannya di bawah pada sambiang sunat qabliyah. Jadi qabliyah ba'diyah tuh mengharap dulu sambiang sunat isya dulu. Hanya tarawih. Kada bi isya 4 tarawih mengge lucu. Aku 4 tarawihnya aja sambiang isya kade. Nah, rawat tarawih itu anu imbeh sambiang isya. Dan witir. Nah, witir tuh kedudukannya tinggi lah. Witir tuh harap pada nang sambiang tarawih. Jadi witir nih saben imbeh laku epian menyangka witir tadi khusus bulan puasa aja. Nah tuh tiap hari di witir kita nih. Witir khususnya salat witiran jangan doh kan rawat salat fardu salat witir qabliyah ba'diyah. Nah paling harap bilang salat sunat nih salat sunat subuh. Nah 2 rakaat dia kan salat sunat fajar itu harap benar udah. Nah. Kemudian salat duha. Nah, salat duha ini sekurang-kurangnya 2 rakaat. Dan waktu sujud membaca sujud salat duha terakhir nih. Pas pian biasanya pian mengamalkan salat duha nih. Sujud terakhir itu membaca ya wahab 40 kali. Ada bacanya. Dan beribadah di antara waktu selepas salat maghrib dan isya. Nah, jadi amalan orang behir itu imbah maghrib dan isya nang dijaga orang. Orang tuh lagi behir itu. Pokoknya isya maghrib dan isya tuh isi dulu dan ibadah. Nah, baca nafkah maghrib dan isya tadi. Amalan-amalannya. Kalau imbah sampai yang witir itulah membaca tasbih Nabi Yunus 40 41 kali kah? La ilaha anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Amun guru sakumpul tambah sidin lagi. La ilaha anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma ja'alni minal aghniya'ish syakirin. Terutama sekali setelah mengerjakan salat sunat subuh. Nah, ya ini, lakukanlah segala bacaanmu sampai terbitnya matahari. Nah, yang sambiang subuh tadi, baca amalan-amalan tadi, segala bacaanmu sampai terbit matahari. Dan lakukanlah segala bacaanmu setelah salat asar. Kita ulangi. Terutama sekali setelah mengerjakan salat subuh, lakukanlah segala bacaanmu. Nah, sampai terbitnya matahari, sampai israk nih. Dan ini paling gudeannya mata paling mengantuk nih. Satu matnya membaca aja 5 menit, ini surang teguring. Mah aja satu matanya si Dinta 5 menitannya aja. Soalnya si Dinta guring. Lawasnya tuh ceramah anu ceramah nih. Jadi imbas sambiang subuh nih apa amalan pian amun dilanggar kan sudah disusunkan orang. Dilanggar sini kan lain. Lagi di sini kan dulu salawat apa? Sampai salat kamilah kah? Kalau dihilir sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad kah? Nah, bisa masing-masing nang masjid itu lain-lain. Kalau kami di Sungai Malang tuh imbah la ilaha illallah tuh bemin 2 kali deh. Baca alam nasrah, alam tarakai, laqad ja'akum. Laqad ja'akum tuh. Sekali alam nasrah sekali, alam tarakai sekali, laqad ja'akum sekali. Beta hanya doa nang la ilaha illallah al-mawjud bi kulli zaman. Laqad ja'akum tuh sebenarnya dibaca imbas sambiang fardu. Lawan alam nasrah pasangannya tuh. Bila imbas sambiang fardu baca alam nasrah lawan laqad ja'akum. Nah, itu pasangannya. Kalau dibengil
di anu pesantren Habib tuh imbe sambil padu baca alam nasrah laqad ja'akum kan. Jadi biasa kali kan biasa lam kah. kada orang menjadikan orang wirid deh. Biata Allah mantas salam minka salam alaiki adu salam langsung ana wa ilaika adu salam. Belumin subhanallah baca orang dul alam nasrah ayat kursi. Imbe baca ayat kursi alam nasrah laqad ja'akum nyar subhanallah jurang. Di orang bila kita baca laqad ja'akum insyaallah akan mati hari ini. Baca dulu hari ini. Nih yang ulik kok ada nah. Laqad ja'akum. Ya, panjang umur. Laqad ja'akum rasul sambil padu. Itu laqad ja'akum ada dua cara mengamalkan lah. Nah, laqad ja'akum pertama imbe sambil yang fardu. Imbe sambil yang fardu baca laqad ja'akum. Nah, yang kedua ada gini cara kedua bila pagi baca 7 kali. Kena kamarian 7 kali. Nah, dua ada caranya. Laqad ja'akum 7 kali. Itu amalan guru Abdul Bari itu juga guru kami di Bengil itu juga. Besok kan jam 7 kah atau apakah? Ada yang biasa sambil yang subuh itu sudah ada baca kan. Biasa yang pagi baca laqad ja'akum. Cenah dibesokan baca lang 7 kali. Nah, 7 kali, imbe 7 kali, pasangannya lawan ayat 1000 dinar 7 kali. Nah, ini laqad ja'akum 7 kali, ayat 1000 dinar 7 kali. Kena kamarian belang, baca belang. Dasar sudah ada baca laqad ja'akum nih. Kena duduk santai belang baca laqad ja'akum 7 kali, ayat 1000 dinar 7 kali. Nah, bila ada bisa pindah motor belang, baca belang laqad ja'akum. Nah, insyaallah pian tarubak kada mati pian. Nah, Pak. Nang takutan mati kalau amun luka-luka ada baik awai di ubati orang. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Amalan panjang umur. Amun sampai pentawallahu bakul hasbiyallah la ilahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Laqad ja'akum harap baca. Terutama sekali setelah mengerjakan salat subuh, lakukanlah segala bacaanmu sampai terbitnya matahari. Dan ulun bapasana lampian nang sudah beijazah tarekat samaniyah lawan abah guru sakumpul harap diamalkan. Soalah beijazah lah lawan abah guru sakumpul waktu sing hidup. Jadi bahasa main subuh la ilaha illallah 166. Allah 66. Mau digebung jadi 2 3 aja ke Allah misalnya jumlahnya 3 coba 6 juga la ilaha illallah 166 Allah 66 benda hu 77 hanya kena Allah mau pilih umat Sayyidina Muhammad Muhammad Sayyidina Muhammad Sayyidina Muhammad Sayyidina 4 kali. Banyak deh orang nama amalkan itu walaupun buntak matinya tuh la ilaha illallah. Kau mengucap la ilaha illallah tadi. Dan orang nama amalkan tarikat samaniyah itu sudah ada perjanjian antara jin lawan nang sesamani tarikat samaniyah nih. Dua jin tidak akan mengganggu orang yang mengamalkan tarikat samaniyah. Mun gak ada biji sah, cari ya biji sah madang anak sidin gana. Saya mengamalkan soal. Hah? Awalnya itu kan dijajahkan misalnya seperti imdet tapi dibuat anu apa? Ya terus saya kali salawat saya kesambihannya gitu. Nyata ikat sama nih atau nang secara umumnya nih secara anunya itu deh la ilaha 166 Allah 66 kuhu 77. Jadi untung biar nang suah dijisah lawan abah guru sakumpul gitu. Amalakan lagi nang sudah bijisah nang belumnya tuh kena madang anak sidin kan bila anak sidin de anak sidin kan gitu kan Muhammad Amin nih bila mejasakan siapa nang kawama mandiri Ibu Rasidah tuh datang ke sini. Sebab nih mama mandiri kadet maksudnya tuh mama mandiri sidin tuh nah sudah datang ke sini mejasakan ikat sama dia tuh Longos pam itu kami semalam sudah dengan itu dikitan kada mau langsung pam. Kalau terus berarti situ akawame ijazah nih.
Ada kah? Lihat bah. Nah, Beberapa minggu semalam hanya nah ya nih. selesai. Astagfirullahaladzim 70, la ilaha illallah 6, Allah 33 nih. Nah ya nih. Itu dia. Nah, si Muhammad Zaini nih. Setiap rajin sih ada di misi dia yang Muhammad Zaini. Nah, setiap rajin. ini berarti ijazahnya nih Guru Syukri. Guru Syukri terus ini tarikat Samaniyah. Ya aja ya. Ini anak-anak mengamalkan tarikat Samaniyah. Ini laki Ibu Rasidah ini laki ini udah harus yalah Anak mana kalian nang besok ya? kuah nang kuah mutai tengah. Mun kawa mau urus kita urus sitin nih coba meja sakan sini sakan. Biar naik ke mana kayak Itu sih banyak agong mana gitu pasti supaya nang berdua toh kawalan tuh go mau maijazakan tarikat Samaniyah lawan kami di majelis taklim Nurul Habib. Asa ada mungkin bang sidin gak akuna soalnya Ngapa kau ay? di buen harus sini. kelaluan sih dia Bukan sini. Dari raya deh sini. Ya kenapa dirilah. Saya bawa mandiri. Yang sob, yang sob. Pelajaran aja. Misalnya memberi sidin misalnya lah kita orangnya 10 ribu orang 400 ribu banyak memberi sidin tadi cuma kita dapat nih ijazah ini larang Nah, ini kita BBWN kita orang siapa? jadi tuh tarikat Samaniyah. Kayaknya kan dia semua. Jadi mandiri ibu-ibu nih ulunnya ada nomor habis sidin cuma ulun SMS kan diberi sidin lakian banget ulun nih ada nomor sidin ada. Jadi menkawa kan sidin nih. Nah, Ilah sampai minggu. dan lakukanlah segala bacaanmu setelah salat asar. Nah, salat asar sampai terbenamnya matahari. Nah, sampai terbenam matahari. Nah, asar itu ada bilang dibaca-baca. Punya apa amalan nih ada yang asar. Karena kedua waktu itu Allah SWT senantiasa menurunkan berbagai karunia-Nya. Nah, jadi amalan ibadah subuh ibadah asar ini harap bagi siapapun yang senantiasa menjaga ibadahnya pada waktu itu. Perlu diketahui, nah, bahwa mengerjakan wirid sehabis salat subuh akan mendatangkan rezeki secara lahiriah. Jadi wirid nang rezeki itu imbas sembahyang subuh. Nah, kayak nang rezeki naik itu imbas sembahyang subuh. Amun tulak mang sebelum salat subuh. Nah, kayak gitu. Banyak imbas sembahyang subuh dulu wirid. Nah, tuh wirid manukan rezeki ya imbas sembahyang subuh tadi. Ada wirid tuh artinya amalan tiap hari bila tak tinggal kada itu narane wirid. Amunnya nang lebih nu becalan wirid narane. Wirid itu amalan nang sudah diamalkan hari-hari bilanya tak guringan nah dikada sedin. Dan mengerjakan wirid sehabis salat asar akan mendatangkan rezeki secara batiniah. Nah, bahasa tadi batin bagus, hati bagus, bisa mimpi-mimpi yang baik-baik. Nah, bila imbas yang subuh tadi nang rezeki nih. Itulah kebiasaan yang dilakukan oleh para kekasih Allah SWT yang besar, wali-wali nih. Seperti yang disebutkan dalam hadis berikut, innallazi yaqudu fi masallahu yazkurullah ba'da salati subhi asra'u fi tahsil rizqi minallazi yadribu fil abaq. Sesungguhnya seorang yang duduk di tempat salatnya untuk mengingat atau berzikir kepada Allah setelah salat subuh, maka ia mempercepat untuk mendapatkan rezeki daripada orang yang berangkat untuk mencari rezeki. Nah, itu bang deh. Sidin belum subuh tulak deh. Nah, ada nang sekong sambil yang berjemaah subuh berwirid sampai nang israk tasbih nang sidin nang tadi. Nang lawas nang duduk langgar di masjid. Nang bacaan lah lain guring sambil yang subuh misalnya di langgar. Sidin tuh dia sampai hari lambat bulik jer. Sambil yang subuh guring sidin. Ini
Jadi pian harus ada wirid apa? Terserah pian naik wirid imbe sambiang subuh tuh ada. Kalau kami bila imbe sambiang fardu itu diajari guru deh membaca ya latif 129 tuh Bang deh. Bila imbe sambiang fardu ya latif 129 kali. Betul ada Bang lagi bacaannya lah. Nah, cuma tadi tadi pian salah pian apanya wirid tadi dia melakukan baca apa kah? Baca salawat besul akhirat kah? Atau baca yang ini kah? Cuma dulu bacaan tuh di buku itu jangan baca salawat akhirat gitu hal dihargai itu kah boleh kan diubah namanya asal ada waktu kayak anak Di tingkat de anu pian teh istiqamah waktu tambah kada istiqamah amalan. Nyana dicari itu istiqamah amalan. Apalagi dua tuh bagus lagi istiqamah waktu dan istiqamah amalan. Kalau di bengil tuh lah amalan guru bengil tuh kadeh anu menurut kita nih sidina imbe sambiang subuh tuh sidin baca yasin waqiah tabarak hanya ya latif tadi ya latif 19 tadi imbe asal ulang baca yasin ulang yasin waqiah tabarak jadi yasin waqiah tabarak tuh imbe dibaca imbe sambiang subuh dan imbe sambiang asar karena imbe sambiang isa tuh kami imbe maghrib tuh belajarin imbe bewir itu belajarin imbe sambiang isa tuh imbe menyunat baca yasin ulang sekali. Nah ada berarti kawale imbe asar tuh kita biasanya si itu belajarin kita banyak tentang maghrib yasin pada saya aja ampun orang tuh yasin waqiah tabarak tuh dibaca orang 2 kali sehari. Subuh asar tuh kan sampai ke maghrib kan. Nah yasin tuh orang baca orang 3 kali. Nah yasin pagi